Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Ковидэн висем адямиослэн сертификатъёссы ар ӵоже ужалозы. Сое выльдон понна улӥсьёслы номыр кароно уз луы. Шаерысь эмъюртъёслэн автопарксы выльдӥське. Эшшо 25 автомашина ёросъёсысь больницаосы келямын. 100 сюрс котыр сӧсыр адямиос уло Удмуртиын. Кыӵе пумо юрттэт соослы чакламын? Туннэ Россиын тодмотэм ожгарчилэсь нуналзэ пусъё. Шаерамы но буре вайизы ожлудэ бырем улосчиосмес. Ковидэн висем адямиослэн сертификатъёссы ар ӵоже ужалозы. Цифра удысын азинсконъя но ивор герӟетъя кун министерствоын ивортӥзы: улӥсьёслы со понна номыр кароно уз луы. Выльдэм сертификат кун услугаосъя вотэс бамын интыямын луоз. Сертификатлэн дырыз выльдӥськоз берло 12 толэзь куспын висем адямиослэн. Тодады вайтом, азьвыл та ужкагазлэн ужан дырыз ӝыны ар пусъемын вал. Выльдӥськон улонэ пыӵа тазалыкез утёнъя кун министерстволэн ӵектэмезъя. Нош коронавирусэз шараясь ПЦР-тест 72 час интые 48 час гинэ зэмлыко лыдъяськоз. Со сярысь ивортӥз федерал Роспотребнадзорлэн кивалтӥсез Анна Попова. Со герӟаськемын коронавируслэн омикрон нимам выль штамменыз. Роспотребнадзорын пусъё: ковидлэн выль штаммез эшшо но ӵаляк палаське, соин со дорамы вуиз ке, огдыре туж трос адями висьыны быгатоз. Омикрон пумысен чакланъёссэ веразы тазалыкез утёнъя элькун министерствоын но. Сказать, насколько агрессивнее этот штамм предыдущих, пока не представляется возможным, потому что нет ещё тех наблюдений, да, которые могут нам сказать о том. Предыдущие штаммы, в принципе, они ведь также, их появление в первые недели не сопровождалось ростом летальности. И первая информация, которая была о дельта-штамме, она была, в принципе, аналогична, что он высококонтагиозный и имеет высокую скорость распространения. И буквально на, там, второй-третьей неделе, к концу первого месяца его распространения, мы увидели большой взрыв летальности. Шаерысьтымы эмъюртъёс 25 выль автотранспортэн узырмизы. Соос пӧлысь 13-ез ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаос, нош 12-ез санитарный транспорт. Та нуналъёсы выль машинаос вань ёросъёсы келямын. Выль эммашинаослы тужгес но шумпото водительёс. Уго соослы корт валлэн руль сьӧраз уй но нунал ужано луэ. Кез ёрос эмъюртысь машина нуллӥсь Павел Воробьёв выль автотранспортсэ пыр-поч эскере. Вера, нуналаз солы ог 500 иськем но ортчоно луэ. Вуж машинаос, валамон, ӵем тӥяськыло но, нош выльёсыз оскымон эшъёс луо. Милям али ньыль единица машинамы скорой помощи, пумен вужомон ни, 6 арес, 7 арес со вань ни, 3 арес со вань. Таиз али опять умой луоз, пока выль сётӥзы. Со понна, выль машинаос понна тау государстволы. Туннэ больницаосы котьку сямен эмъюрттэт курыса ӵем вазиськонъёс вуо. Соин выль техника тужгес но кулэ луись юрттэт. Выль эммашинаослэсь усьтонъёссэ кузьмазы вань ёросъёсысь эмъюртъёслы. Та арын туж трос висисьёсмы луиз коронавирусэн но. И соин туж-туж тӥни та выль автотранспортмы милемлы туж юрттэ. Любой интыяз ми быгатӥськом мыныны, юрттыны висисьёслы, эмъюм но вайиськомы, прививкаос но пуктылӥськомы. Туж умой, туж куаниськомы, таӵе автотранспорт милемлы сётӥзы шуыса. Шумпотымонэз соиз но, та выль машинаос ӝог эмъюрттэт сётонъя туала тӥрлыкъёсын тырмытэмын. Вераны кулэ, тазалыкез утёнъя нырысетӥ ёзын модернизация федерал программа улсын туэ элькунысьтымы эмъюртъёслэн автопарксы выльдӥськиз ини. Та арын оглом 150 котыр эммашинаос вуттэмын. Это будут не только санитарные автомобили, но это будут машины скорой медицинской помощи, укомплектованные самым современным оборудованием. Нош вуоно арын шаерамы эшшо 100 санитар транспорт ваемын луоз. Со сяна, ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаосты выльдонъя кулэяськон вань на. Элькун кивалтӥсьёс та пумысен Россиысь тазалыкез утёнъя министерствое вазиськон келязы ини. Вероника Ваулина, Оксана Худякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Туннэ ӧлексоослэн калык куспо нуналзы. Удмуртиын 100 сюрс котыр сӧсыр адямиос уло. Мерлыко политикая но ужъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, соослы пӧртэм пумо юрттэт чакламын. Одӥгез валтӥсез — уже интыянъя. Ӵапак та юрттэтлы министерствое туэ сюрс пала 18-ысен 44 аресозь ӧлексоос вазиськизы. Ведомствоын пусъё: сӧсыръёсты вузъёсысен уже интыятозь чакласа возе. Кылсярысь, ИжГТУ-ын соос понна инклюзив центр кылдытэмын. Егитъёс нимысьтыз программая дышетско, котькуд группалэн сурдопереводчикез вань. Бӧрысь соослэн луонлыксы вань Ижкарысь предприятиосы уже интыяськыны. Кылсярысь, «Калашников» концернын 13 сюрс ужасьёс пӧлысь 400 адями ӧлексуос. Каждый у нас находится на особом патронате с перспективой, если он является учащимся образовательной организации, с перспективой последующего трудоустройства. Если он уже закончил, то, значит, испытывает трудности с трудоустройством здесь и сейчас. Мы подбираем работодателям, выходим на диалог, понимание, какие особенности здоровья у инвалида, что должен сделать работодатель для того, чтобы обеспечить ему соответствующее рабочее место. Нош ӵуказе нуналысен мерлыко транспортын мынон-ветлон понна билетъёслэн дунзы йылоз. Таӵе воштӥськон пыртэмын луоз элькунысьтымы вань кар маршрутъёсын. Билетъёс понна дунъёс 9 процентлы йылэмын. Кылсярысь, Ижкарысь трамвайёсын, троллейбусъёсын но автобусъёсын мынон-ветлон понна улосчиосмы 27 манет тыроно луозы. Нош дунтэмгес картаысь соку билет 25 манет сылоз. Тодады вайтом, берлозэ дунъёс ар талэсь азьло будэтэмын вал. Шаерамы «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя таиз арлы чакламъя ужъёс йылпумъяськизы. Туэ федерал проектлы луыса Удмуртиын 200-лэсь ятыр объектъёс выльдэмын, со 139 иськем луэ. Уже кутэмын вал 2 миллиард манетлэсь ятыр уксё. Гуртлэн арез улсын ужъёс ёросъёсын но мынӥзы. Сюресъёс Можга, Пичи Пурга, Якшур-Бӧдья, Вотка, Камбарка но эшшо куать ёросъёсын выльдӥськизы. Огъя лыдпусъёсты верано ке, гуртъёсысь, каргуртъёсысь но черкогуртъёсысь 72 сюрес люкетъёс выльдэмын, со 54 иськемлэсь ятыр луэ. Тол вуэмен муниципал округъёсын сюлмаськонъёссы будӥзы. Валтӥсез ужпум — сюресъёсты лымылэсь сузян. Та ар пумозь гуртъёсын таӵе ужез нуись огазеяськонъёс юнматэмын ке вал, кайталы выльысь соосты шедьтыны кулэ конкурс пыр. Уго ёросъёсын административной воштӥськонъёсын сэрен куронъёс но вылесь. Сьӧлта ёросысь Кильмезь поселениын та дыре 12 гурт пыре. Кыказ одӥг-кык сяна улӥсез но ӧвӧл ни, но отчы нуись сюресъёс сузятэк уг кылё. Вить единица мынам территориям ужа, соин ласянь тани вить предпринимательёсын контрактъёс лэсьтэмын. Тани таре числа 10 декабря ми уже 2022-тӥ аре потом на торги. Тани опять ми чисто лыдӟим, кӧня уксё кулэ луоз, часъёс пуктылӥм, и округмы потоз ини на торги. Утчаны подрядчикъёс, кин сузялоз сюресъёсты толалтэ. Туннэ Россиын тодмотэм ожгарчилэсь нуналзэ пусъе. Солы сӥзем мемориал Москваысь Кремльлэн борддорез бордын 55 ар талэсь азьло кылдӥз. Но нуналэз пусйыны кутскизы 2014-тӥ арысен гинэ, поисковой отрядъёслэн ӵектэмзы бере. Возложить воинскую честь отдать! Туннэ тодмотэм ожгарчилэсь нуналзэ пусйизы Ижкарын но. Шаерысьтымы валтӥсь монументысь ялан ӝуась тылэз 1967-тӥ арын Москва мемориалысь вайыса ӝуатӥзы. Поисковикъёс пусъё: туннэ но ивортэк ышем ожгарчиос тырмыт на. Кылсярысь, Смоленск улын. Отын 1942-тӥ арын Удмуртиын кылдытэм дивизия ожмаськиз. 12 сюрс ожгарчиос пӧлысь улэп кылизы 3 сюрсэз гинэ. 20 ар куспын лысьӧмъёссы шедьтэмын 300 адямилэн, со пӧлысь 16-езлэн гинэ нимтулъёссы тодмо. Удмуртиысь студентъёс «Твой ход» огъя Россия вожвылъяськонын вормизы но быдэн миллион манет грант утӥзы. Вожвылъяськонэ кошкемзы азьын студентъёс спортъя элькун министрен пумиськылӥзы. Вераны кулэ, «Твой ход. Россия — страна возможностей» президент платформаосын нырысьсэ ортче. Конкурсэ 600 сюрс вазиськонъёс вуизы. Финалэ потӥзы 76 улосъёсысь сюрс адями. Вормисьёс 200 кузя луизы. Соос пӧлын ИжГТУ-ын дышетскись студентъёс но. Нылъёс вормем уксёзэс куинь ӧрын кутыны быгатозы: дышетсконын, стартапэ яке улон интызэс умоятонын. Тужгес устозэ школа сиськонниез быръё Россиын. Вожвылъяськонэ пырисько Удмуртиысь дышетсконниос но. Конкурс кык номинациосъя ортче: гурт но кар школа столовойёс. Россия конкурсын кужымзэс эскеро Удмуртиын вормем Ижкарысь 80-тӥ но Эграысь ньылетӥ дышетсконниос. Туж ческыт, верало Эграысь ньылетӥ дышетсконниысь пиналъёс но дышетӥсьёс но столовоязы пӧрам сиён сярысь. Туннэ татын нуналаз 1500 пала адямиез сюдо. Милям шыд но луэ, салат но, второез. Фрукта каждый день луэ. Хлеб с маслом каждый день луэ. Ньылетӥ классозь пиналъёсты кык пол сюдӥськом. Ӵукна, обедэ, второй сменаез но ӝытазе, полдникен сюдӥськом но, обедэн сюдӥськом. Каждый ар пиналъёс йыло но, уж но ватсаське. Секытгес луэ. Секытгес сюдоно покчиосты, мылкыдзэс усьто сиён пӧрасьёс. Соос ӧвӧл дышемын ӵукна ӝукъёслы, чорыглэсь пӧрам сиёнлы. Тросэз сисько но кудӥз ке тэргасько. Яке соослы бадӟым потэ котлет, бадӟым потэ порция. Но ми соосын котькуд нунал вераськиськом, анай-атайёсын вераськиськом, валэктӥськом, столовыйын ужасьёсмы милям туж ческыт милемды сюдо, 4 часэ ӵукна лыкто сиён пӧран шуыса, соосты гажано, гажаса сиёно та сиёнмес. Туэ Эграысь ньылетӥ дышетсконни улос конкурсын вормыса «Устоез школа сиськонни» Россия вожвылъяськонэ пыриське. Кык ар ӵоже татын бадӟым выльдон ужъёс ортчизы. Ужаны капчигес луиз, ческыт сиён пӧраны луонлыкъёс йылӥзы. Соин ньылетӥ школалы вань маин данъяськыны. Обновили оборудование, которое за последние, наверное, 10 лет давно не обновляли. Вот. И очень много кухонной посуды, столовой посуды заменили. В общем, сегодня у нас все условия на пищеблоке, в столовой, они соответствуют санитарным правилам. Просвещения России министерствоен радъям конкурсэ 61 улосъёсысь дышетсконниос пырисько. Удмуртиысь, Эгра сяна, Ижкарысь 80-тӥ дышетсконни но. Конкурс кык номинациосъя ортче: «Устоез гурт» но «Кар школа сиськонни». Нам предстоит федеральный этап этого конкурса, который пройдёт в двух форматах. Это заочный тур и очный тур. Заочный тур мы будем приготавливать три блюда на тему «Здоровое питание ребёнка в семье». На очный тур мы уже отправимся в Москву, где должны будем за определённое количество времени приготовить какие-то блюда. Вожвылъяськонлэн йылпумъян люкетэз 16-тӥ толсуре ортчоз. Та нуналэ ик тодмо луозы вормисьёс но. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Пиналъёс арлыдоосты дышетозы мошенникъёслэсь утиськыны. Бабушкин защитник — это памятка. Залэ песянайёсты утисьёс люкаськизы. Ижкарысь дышетскисьёс арлыдоосты мошенникъёслэсь утён понна кык толэзь ӵоже суредазы, эссе гожъязы, кроссвордъёс дасязы. Ваньмыз со «Бабушкин защитник» вожвылъяськон улсын. Конкурсэ 400 пала ужъёс вуизы, 10-эз финалэ потӥзы, соосты вотэсэ интыялозы. Вожвылъяськонэз ортчытон малпан туннэ улон югдурысь лыктӥз, верало кар администрациын. Мошенникъёс ӵемысь арлыдоосты паяло, нош соос киысь уронтэм амалъёсты пиналъёс но валэктыны быгато. Вуоно арын вожвылъяськонэ быдэс шаерысь пиналъёс пыриськозы. Артём, Тимофей, Кирилл но Ева, Анна, Виктория. Таӵе нимъёс ӵемгес сётӥзы туэ шаерын улӥсьёсмылы нуныоссылы иворто ЗАГСын. Туэ 11 толэзь куспын 6730 нылпиос вордскизы. Пиос тросгес, соос 3447, нылъёс 3283. Туэ вордӥськем нуныос пӧлын 53 кыктоос, иворто ЗАГСын. Отын ик пусъё тунсыко нимъёс сярысь но. Табере шаерамы уло Добрыня, Савва, Аникей пиос но Яра, Лаванда, Инесса нылъёс. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч улэ.